Kardom donmar atum kadokave aphan mede ho. Donmar atum neli jo non he si kam tanglang amatsi neli non totdunlo amatsi neli mathalo. Neli sitame video semar lang bela di pi apot ma putangte non kadokave sitame Karbi Anglong along ke chethang kruplo mati di. MLA kachekrong abangsi lapuson Karbi Anglong arat aphan otlangno keklem a video mate pachethang krupsi kadokave aphan sitame palang phruilo mati di. Lalo de donmar atum lasi labangso along non lamthe chepaklangdun haihe atum dopik. Athe komat masi chepaklangdun haihe ma putangte hedi. Aphrang kedamtang ahut J I Kathar kursenem alam nanglitum kadokave tame chini thai pa theklong thai pa mati di. Halaso ahut thu ke ekdom press media kangni pu amatsi chejeng chejeng chethor chethor ekdom a party party mane kipu tot phone call pensi ningje sese se than pare sese se komatlo ma putangte lake KKCA along keklem abangphu Welson Tisso nanglitum tame kadokave tame chinilo mati di. Hala J I Kathar kursenem ahut ke labangso a Welson Tisso sitame phone call sese J I Kathar aphan than pare sese pu sese nangli diya nangchehang nang nangli pine lason son nangji pu ekdom mane hala Karbi Recho atum along mate rong arak lahai atum along sitame diya pachehang dam nang sese, pine map pachehang dam nang sese jo lapu. Sitame la non Karbi Anglong along inut arleng kethe amonit aphan abangke la video langno labangke hala J I Kathar kursenem chot non abangke video langno si kadokave Karbi arat kebi kethe atum ansi theklong phrui sitame laphan abangke non ke jongdun haihe mate ningjedun haihe mate amek yang me non ke thurthedet done mate karjudong karjulongledet done lasi kadokave sitame chini abang do ahem chini abang do tame mek yang pen ingthurdam tha donmar atum. Mek yang pen ingthurdam ra labangso video palang tha lasi la palang ra hedi pajongdun tha lasi kejongdunji pulote lapu party pupe pu party pupe lapen arleng kethe pupe arleng su pupe jongdunvek nangji lasi chokche atum aphan ke hedi lasi laphan ta ne ningje kangtung mate karju kangtung ma lason heno Welson Tisso aphan ta hedi lasi pi apotlo non abangke jongdun haihedet ke hala suhut hala hai alam ahut mate akaprek kaprek atum aphan pulote nangli press media kangni ekdom chethor chethor mate nangli kejongdun kaningjedun phone call sese pensi than pare sese pu sese ansi lasi neli nangkipu kangtung neli nangkarju kangtung ma lahenlo mate nangno ingthong jong ma mate nangli arjulongledet ma mate nangmek avedet ma lo mate nangli non malom arve jang om amek yang me-o ma thurthedet ma laso pathai pabon lasi nanglitum ingthurdam tha de kadokave chini atum hedi lasi jo. Lasi arleng kethe chemanlo tangka maha dolo pute ajat ta klem un puke ahok ahok di non malom akai ke tangka maha si kethe lapen power si kethe puke. Lalo mesenlo labangke di son nangji mane a power kedo atum aphan kelang ding nangpo hala power kave atum aphan mate jongsi sit jong oi oi jong pudun rorok pudun didi den nangpo di lasi mesenlo lason abangke di mepik ano. Ya.